Gelê tirkun û kirdo, gelê lazo, gelê wayun û biraro, gelê embazo. Şima bîrse wela zazo, don şima şit mîyeşnon û bizo. Şima bîrse wela zazo, şima ben mîyun baxçun û rezo. Şima bîrse welat zazo, dono şima bastêq û guazo. Şima bikirse mi gueştarî, xelle çinen şimar pê vaşturî. Şima bikirse mi gueştarî, bê meşt non şima hele teştarî. Şima bikirse mi temaşe, govend ken şimar herûnî û keşe. Şima bikirse mi temaşe, dono şima engur gueşe gueşe. Gelê wayun û biraro, gelê temaşekerdo. Program dewê ma êr ho yo dewê Qerebegun do. Qerebegun 33 heb dewê, tirkî tira vun Arıcak, Arıcak qezê Xarpît ya, Xarpîyet, tirkî tira vun Elazığ. Nomê na do zazakî tira vun Gihar, tirkî tira vun Göründü. Xarpîyet ra 130 kîlometre birya, Çolîg ra tahmîn mi gore, zonayê mi gore be 80 kîlometre birya, yanî Çolîg ra dahana nizdî ya. Yo dewij ma dehwet kerd tîya. O dewij iz nomê yi Hüseyin Narin. Şima zon konca ra mi telefon kerd? Na şima çara bizonî? Tacikistan ra. Yê ruca Tacikistan ra mi telefon ke, ma xêne qal key, ma terexna. O ho şaristun do, yunî ho xerîbê do. Va ma hê program dewê şima, dewê ma şitêr kîn, ma zaf pê ridîn, ma zaf pê bin şa. Ehen keyf kerd yenig, va şu dewê ma, va çinê îcab kerse ez ken, kerd iz, çinê îcab kerse mîyerî kerd. Ez îtî ra ona silomon xo yê germino şewen Tacikistan, Hüseyin Narin. Va birê mi ho uca, birê mi Cumalî va uca, va muxtar ho uca, va ma pîya temîye key, va şin, şîre uca, yin şima vera, şimar bin yardimcî, kun şima ver, rar muerdin şima. O, ma amê kiştê do, ma hema zerrê do nişî, ma inkê şin, ma hê şerê derê, ma çinê vun, ma çinê eşnawên. Program dewê ma, dewê Gar başla kerd. Wa çim şima ma dib, wa guş şima ma ser ob. Rehmet Allay, selametîya Allay, bereket Allay ma pîyanî ser ob. Gelê temaşekerdo, program dewê ma, dewê Gihar ir ho dewam ken. Dewê Gihar tirkî tira vun Göründü. Xarpîyet ra 130 kîlometre birya. Çolîg ra, zonayê mi gore herhalde gore be 80 kîlometre birya. Yunî Çolîg ra dahana nizdî ya. Ma anê yo Xal Hecî wetîya mîyun zerzibatê ho tîyoyen, ho xeftîyen. Ole ma da re omê ver, o ma binê terexnin, î ma zî nisnasin, ma hê bisnasin, dere çum, dere kum çi kesî, dere ma vun se, o ma çin eşnawîn. Xal Hecî, selam aleykum. Aleykum selam. Ma eşkin tu bisnasin Xal Hecî, nomê tu, eşîrê tu, dewê tu? Dewê mi wulay Êtew. Nomê tu? Hezikîf. Hezikîf. Ti ena doray? Ena dora. Xal Hecî, sir çend e, ti çend serre? 76 yo. 76 serre. Xal Hecî, ti tîya se kîn? Ez a hor xeftîyen la se kar. Ez ma binda bir nizdî. Ez yen nizdî. Ti tîya çi kar kîn? Axur ba bosto hefl ken, ez axur xebtiyan. De ma cahên cay şin şir. Ma kewt extiyar. Yanî heta enke tu se kerd, tu gencê xo se kerd? Heya enke ma ona viyarna, ma se kerd. Tu dod viyarna? Dod viyarna, cen cen nêşwen. Ela şima pê çinê îdare kerdîyen? Wela îdare nêbin. Ona tim tim. Bir rus, xalza. Îdare nêbin. Aleyküm selam. Bir ca dem, ca te ruşen. Kum silon da ma se dêndar vijen, xêr mîyon di ruş. Anke ma tadîn. Bo kum silon da ma se dêndar vijen, rinişen. Rinişen. E xalacî. Peki kew çinê tiya? Çikî nîke boston çine ken. Ma nîye gere vun boston nîye, ma boston çi ra vun? Karpuzun, qawunu, xeyar, rumin. Ay, nîman domates falan ekmiş. Bazılcun, ma tira vun bazılcun. Ama. O, hayo. Ela binê tu nîyo? He? Tu tira şima eşkin biruş? Ne, ela ro tu çine, werdiş ir çine. Ha, xalacî, qij tu çend hebî? Qij mi şeş û hebî estî. Xalacî, desta kot mi vîr di bo çerre mi vîr nikotiyen. Tu nîyaj dî girot, şima zocî, nîyo şima ona nîdîyo zocî? Ma nîdî ma zocî. Wela ma nîdî ma zocî, doğru tu. Mi xeberdayîş tu ra fehm ke. Tu zon wela, ma ona aciz ha. Allah Teala qelb şima bidiyo bîno heskerdiş, hema zaf emir xeyrlî bi şima. Ma to ra razî. Baş, Allah razî. Peki, binê wenekî mi de çî. Bo, gele temaşa kerdo, ma îrşin kuna se virsê guazîyer reşt ma yana. Wela, virsê guazîyer zaf iz wenika. Virsê viyal û virsê guazîyer zaf weş a, zaf iz wenika. Ma hin qeynî tira wert xale. Xalacî. Xalacî, sona wê vatet pe est? Ney, Huma razî. Ti çîyo sunum iz nikîn? Sunum ken, Allah razî. Qey sunum çi nêken? Sunumu şima rê ken, persen şima qey jê şima la, Zazay ma memleket ma rê qey. Şima hin raşto mi, va bîr, mi va bîr xu ruşî, ti hal ma ruşî. Ma xo ver nişin yo ca. Hêvir ma yo merdim kên de, çikumî we îste qal bikirsa ma ti de qal kîn. Peki ti zaf berxudar ib, Homa razî b, nono ti destir. Ma ona tadî dis reşt. Bira şima ona xelfa ome, şima mîn ome. Ma ome şima karşılamış. Nome tu Cumali herhalde. Cumali. Ha, ne ma hêvir tu bisnasno. Bekir, ez Bekir Süner, min tu ma xal kên daha önce. Telefon ra, ha, Bekir Süner. Ha. Tu berxudar ma, çî qal kê, ma telefon qal kê, Messenger ma qal kê. Tabii, tabii. Çimû ser, ya tu uca bine extiyar êsên, ti tiya ciwan, ti genc. Allah, Allah te razî, teşekkür ken. Ti hê teber herhalde. Ez êrmo. Ti şariston de. Şariston ca xerîb. He. Ez Edna ra ez êrmo. Ama ez amnono yan tiya. Ez tiya hes ken. Dewa xo ra zaf hes ken. Ya, ew jî hen tiyo ma dew, hesê dew ma kê gec, esas dewno ma hê hesê tî nalin, ê dew mesela ez tede bîyo pîl, dewij mi bi, mehlayij mi bi, Hes Kemer bi, Xelîl Hus Xel bi, Sof Celîl bi, çi zano Hus Înc bi, Mela Mihê bi, Allah rehmet û pîyerin bikir. Ha, tiya ko, madem do kot mi vîr, dewê xo Ardriyek, Ardriyek. Silomon xo germino şawen. O zerrên bî teng. Tê kum dewlet de? Ma Gahar ray. Ina dewray. Tu na va, tê kum dewlet de kîye kîn? Hala zona mi tê teber a? Ez Adana de. În hem vat ke tê sobna dewlet. Ne, sobna dewlet de merdim ma est, weyra, dayê mi weyra est, akrabayê ma weyra zaf. Ez Adana de tiya. Amnono genelde ez yen tiya. He. O zimiston za Adana de. Ti çi uca çi kar kîn? Were ma telefon işi kên, iletişim sektöründe ma xeftîn. Gurê şima hol înşallah? Çok şükür, ay îdare kun. Peki, qij çend hebî? Qij mi hîrê hebî. Allah ve salihan kir. Sir tu çend ê? Ser 51. Qale. Maşallah, ti çi ranim wejnin. Allah tu razî. Erê bî, dayke bî, bî teroj. Bî av. Nêzona? Ha, peki ço vatê to peyên est? Vatê mi, ez şima rê çok çok teşekkür ken. Gerçekten in Program şima kin Zaza TV, tanıtım bakımından gerçekten şima zaf yo guro hol kin. Yanî vatê mi şima ma biş destek vej, kom destek vej se, zaf rind yo gure kon. Xeyluk ma Zazay ma tanıtmış ib, herkes bişinas, vatê mi no. Peki tu zaf berxudar o, zaten hala bîniz mi va, serê programî d yo dewij îtî ra ma keyrê, Hüseyin Narin. Xal mi. Ez etî ra hêne, ez hêne ona Hüseyin Narin ir silomon xo germino şawen. Tacikistan ra mi telefon kerd, mi hela bîn va hêne vono. Yî ma keyrê îtîya. Çine îcab kerd se mêrik kerd. Peki tu zaf berxudar ib. Cumalî bîn ata. Ha. Ne. Ma telefona qal kê hema ma to ona bisnasnê. Ha, ha. Ez Cumalî Narin. Ha, binna bî war. Ha. Çinî bana. To ona zaf mi ra gird kîn. Ez qaylî ona tu zaf mi ra gird bês. Ha, doğru. Gelê temaşekerdo, hela bîn serê programî mi vatib, mi binê semid Hüseyin Narîna qal kerdîb. Yî ma va birê mi uca ho, ho uca va, mi muxtar ra vo, ma telefona qal key, mi vat ma hema şêre do, feqet ma hema mîyon do nişî, yewmê ma vera eşnawit, yewmê demiş nîbî herhalde, heyecon giro, yewmê ma dî, ma hema mîyon do nişî, ma kê heta hene şî mîyon do. Ma tu bisnasne hêne newe ra. Ha, Cumalî Narin, ez Adana'da yaşamış ve genel olarak, yani mevsimlik yen tiya, amnona yen tiya, zimiston şon Adana. Tu ca çi gure kîn? Ewre çi yo gure nîyekan yani. Sadece şon were tatil, vor varana ya. Evet ya, ondan sonra ez mi dak yen tiya, o şuan yani. Peki, wela bîya xebat kîyekerdiş, demek, cêr hê yîn. Ne, ne, est, est yani, sıkıntı çinî. Ay, sıkıntı çinî. Peki, sir tu çendi? Sir mi 48. Ey maşallah. Ha. Allah emir xeyrî bid. Allah razı olsun. Peki, çuna vatê tu est? Esas gere vatê tu ziyade bira. Birê tu, bira pîl, bira tu ra pîlî nîye? Ha, ma telefona pîya qal ke. Peki vatê to peyena çîr silom şawîn? Ne, pêrin silom ken, şima pêrin silom ken. Ondan sonra Zaza TV için pêrin, pîre yine silom ken. Peki, berxudar, Homa razî. Allah razı olsun. Gencî. Aha. Tu nîyozuna? Tu Zazakî zona? O iz Tirkî nîyozun. Warza tu? Tu? Ha. Tamam. Gelê temaşekerdo, etya ma zaf tu nîcen herhalde. Qic herhalde Zazakî nîyozun, ey zun, ey zun, ey rî nîyen vac, ona keyf mi yen, ma ra re ene vun, vercî se ma qicî, gencî, rî ma nurete ma Tirkî qal bikiri. Tirkî ma zaf xerepnayab. Heta yo çend rê mi va ez xeylo hêne vac. Ma gencî ona, ma ona da 20 serre, nize 20 serre. Ma şîn xur xeftên, ma feqîrî, ma Tirkî rind nîyozonên. Ma şîn vîryo, ma mesela ma rîyo paş lazim, yo çî lazim, musade bikir. Ma ona hê vir, ona vir dikûn ra şîn, ma vatîyen zerre de cinî ise ma nişîn, rî ma nurotîyen ma şîyerin, ma vate, cem ma yo qala xelet vin, ma şermayên. Şima pîyer zûnî cawk cinî tede bise, cumîyer yo xeta bikirse, pê zaf şermayan, cawk cumî tede cinî zî xeta bikirse, dahna zîyad ra şermayena, otir fitrat însun, otir yo çî est, ez herhalde tahmîn ke şima pîyer otirê. Ma onîyen cinî est esta ma nişîn o dikûn. O caw cinî çinî se, çoz çinî se, ma binê vir dikûn ra ma hê ineta şîn, ma şîn weta amê, ma şêrê, nişêrê, wela ma gira ma vatîya, ma gira şêrê. Yo, mesela Zazakî numenî çinî yo. Tişört. Ma vatîya oto, ma vatîya qualsiz penye. Ma vatîya eceba nume inî ma yê şin, nume inî şort nîyo tişört. Ma o zer nên cê ver axir ma şîn şîn ma yo nume vatîyen. Ma xeleta vo se, ma vo şort se, mîyerik uca şort dêrna, ma vatê ew nîyo, ewik cuar ra gîran pira, axir ma otir kerdên pîyasare. Otir ma şermay, inkê wa yiş bişermay, Zazakî nîyozonî. Peki. Program dewê ma, dewê Gahar o dewam ken. Tirkî numeyê Göründü, dewê Qerebegun ya, Qerebegun 33 heb dew yê. Tirkî tira vun Arıcak, Arıcak qezê Xarpêtî ya, Xarpêt, Tirkî tira vun Elazığ, wa çim şima ma do. Gelê wayîno biraro, gelê temaşekerdo. Program dewê ma dewê Gahar de ho dewam ken. Dewê Gahar, Tirkî tira vun Göründü, Xarpêt ra 130 kîlometre dûrî ya. Dewê Qerebegun ya, Qerebegun Tirkî tira vun Arıcak, Arıcak qezê Xarpêt ya, Xarpêt Tirkî tira vun Elazığ. Ma ona ra ra an di merdim tepîş herhalde, ma çiz vacî. Teşekkür ker. Ez on veng şima nimayno ayon, ma vaqaya etya bin tuyaron dey. Ma ti ma tu seyr kên televîzyonit. Ma aşkın tu bisnasnî. Nomey mi Ahmed. Ahmed çinê? Mi ra vun Ahmed Xelef. Heh, Ahmed Xelef wele Xelef dewê ma de est. Allah Allah. Dar ro dar. Xelef dewê şima de dar ro. Peki. Ser çend e? Ser ez 55 doğumlu. Ha, 55, wellahî ti ra nimojin, tamam genç, way rind ona. Mîyane mende jo, mîyane, mîyane. Ama Allah şifê xeyr bid. Esmer zaf ko. Ena doray. Ena doro Gahar, zimiston ma şun Edna, amnon yên tiya. Şima gurê xu zonîya zimiston Edna germ? Wellahî zimiston ma şun Edna. O amnon ma yên tiya. Etiya biney hunuk ya. Tu teqawut herhalde? Wellahî ya teqawut nîyo da emeklî o, 65 emeklî o. Ha, tu teqawut nî, tu emeklî? 65 o ez. Ha, peki, hadi. Sigorta çin. Ha, yuna ma. Wa bir, wa bir, wa bir. Peki, peki, tu vun? Yo bazı to penes. Teşekkür ken. Allah û peyxamber şima ra razî. Ve tîma şima seyr ken. Ela şima sîyer nêkirsa ma programı nêvirazin. Heta ma tîma şima seyr ken. Heta şima sîyer bikir, ma program virazin. Ma seyr ke, ma tim zê, ma televîzyon, ma heta yere akerda ya, Zaza TV. Peki, berxudar ib. Way ma tu bisnasnî? Ela baw ez cinîya yo, nameyê mi Resîm o. Peki way, şima yo vîno dî zocê, nîyo şima nîdî zocê? Şima zerrê xo zocê, nîyo? Wexto kom kom dîn. Ene hene var. Ene hene var. To ce çaw nîdîn de, ona xo dir remayam, no beke dîyo. Gele temaşekerdo, veng yen şima. Bo wextî yo bîno nîdîyo zocê, ey dîyo se ha vona ma ona bir ra dîyo. Otur be. Kom verdan, kom şir ver, kom qal bikor. Ma key çe çerray ma di yemno nîdin. Xo cey dir ra yemno dîyo aye ya. Bo ey hê kiye kîn, ey gere kiye nikîn se zaf kimye inkê. Dikon bayk mi bi, yê men dikotin la. Dikon bayk mi bi, men çî mî girewtinî. Aca dir ra xo ma yemno dîyo kom, oftiran çewt qal bikor. Bircik ra. Ha, Bircik iz dewê Qerebegun ya. Bawa bine kerrî to ra cir la, nika ti şun wêres. Peki. Şima zaf berxudar ib, Homa. Ez razî bo. Allah to ra razî. Gurê şima reşt bi. Serken sora ke to kay kerdin. Dawulcî tu zaf cahit wellahî. Dawul pir ki vun kay fat. To va ya şta şirwalo, indis miriz. Mi de tu ayo ra va şirwalo, mi rê yo te şirwalo. Şirwalî binê îtya acîyo ya. Yanî adetîniz otur o, sere şalvarîn îtya ona binna tingî. Sörek ju ma şinasne, yo zomay ma Sörek o. Peki way toy vuna yo çûr sulum kena? Wela pêrin sulum ken, Allah şara razî, şan program bo Zaza. Laj mi la Bekir, Bekir. Bekir laj xo va bayk xo ra va bunder Zazay ker. Ma dîrî ruşt ra Ehmed der nuşt, va hîvey kot bi qaxit ra vir ke, va ez Zaza nêzon. Bekir o konca? Ha, Edne do. Ha, Edne do. Nêzon, ay hîvey kot eyl xur bunder nike, wela eyl mi pîyor Zaza zon. Çaray mi Tirkî qal nîken çaray. Peki şima wir pîya zaf berxudar, Homa şima ra razî. Homa emir der, emir saha nasîb bikir. Homa qer şima bidîyo bino heskerdiş heta sena ser. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Merhaba. Merhaba. Buyurun. Ma eşkên tu bisinasne? Ez Ali Dalık. Göründük. Gar. Evet. Ha. Tey çara yin? Bo ma şî bay veta, ma silama suya abi. Kara ra işte bazı ke ne yapıyor arkılıyor. Da. Şima Zazakî vun se kê kun? Ma vun key Mistela, Mehmudo. Evet. Peki, dehnê nomê xo var? Ali Dalok. Ha, Ali, Ali Dalokay. Ha, peki çimo ser. Şima stas bina ya xeftîn? Ney, ma cuma ra pêş. Şima gurê qedêna? Ha, ma qedêna. Peki na vay nomê est? Na vay, vay do. Ha, vay do. Ha. Bo mesela dewê ma vay bî, hîrî çar heb vay bî. Yo vatyen. Na vay do, komple hem do yanî. Diyona nome paçin. Vay ma vatyen vaya sur, vay kurno. Ono, aynı ono, maz vay dalako esta, vay mezlako esta. Yalnız ina vay do tira. Tamam, tamam. Peki Ali bira, ti çend serrê? Ez 65 yaş. 65. Qey Allah, maşallah. Ha, merdin dewij ona bo sinî 65 serre ve wî ve edmende şin xeftîyan. Allah 65. Peki ti çi gure kîn? Bu çiftçiye ken, da tarım de uğraşmış. Rencberê kîn? Rencberê ken. Allah kuyu şima bize. Allah tu ra razı. Şima xeyr edin. Teqawutê esta, yunî emeklî esta? Emeklî esta. Ê hol. Emeklî esta. Ê de buyurun ma şîr, ê çay bit şima. Allah tu ra razı, ma benê ca gurê ma est. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam bî. Peki yo fade to peyen est? Ne, teşekkür ederim. Herkes selam ken. Peki Allah tu ra razı. Bütün İslam ülkesi. Peki. Xeyr omey. Xatir şima. Xeyr omey. Şima se ken, keyf şima sinî? Berxudar, Allah razı. Em muxtar Gahar. Ha, çimo ser. Bînata, bînata, bînata. Mahmud abi, xeyr omey. Keyf to sinî? Allah razı. Şima xeyr omey doyê ma. Ona se ken, durum şima sinî? Va, cêr omey, her wet hol, hol omey kod lewe. E, sor. Na cara oldu. Şima zê vay ra yîn? Ha, ma şî vay. Ha. Ha. Wala na, vay, em zonayê mi gore vay wesar vejena şima. Vejena ama debîya. Ha, debîya. Ha. Ha, peki muhtar, ti çend serrî? Ez 61 serrî. 61 serrî. Wala muhtar, ez çend merdim gore qal niken, wala hela bî merdim 65 serrî, pira dana ciwan êsên. Allah Allah. E, wala mi wîne çin ya, mi çin ya, zona se de. Ez zaf ezilmiş ya. E, wala te hin ten tu zon, wala merdim ona xo demek. Ne, ne, wah ne, mi niyo ya xo. Neyse. Peki muhtar şima etya çi gure kîn? Ma çi gure kîn? Ma bosto işi, xele, cew, inyo de uğraşmış. Her yew parça yega, ino aynı de uğraşmış. Do yo mehla etya yo ha uca? Di mehle ya. Ina mehla Wistona, a mehla Haydrona. În he? Ha. Bînatê şima hol înşallah? Rind, baş. Eyvallah. Yo do, muxtar ya, yo zaten. Ha, yo do zaten. Ha, tamam. Ha. Neyse, ma cê çi vate wa vindo. Baş, ne, ne baş, wa zerre tu nîmo. Ne, ne, o, o. Ne baş. Vun yo ca verîyo. Quran ki, tabi der zaf, her çi ma nişkin vajî. Aynen, aynen. Cemaat ona yo bira kod bir, bir dişmin yo bino. Aynen. Şu an ona, aynen. Vun yo cemaat, o tîrqet, çünkü şêx tîrqeto vun yo ca pîya zaf, bînateyîn zaf hol nîyo, narê, şêxo desmaj gel, mirûdiz ho o kenci, o ezon yan. Von ler o ezo ho kum cumî ra yan. Von şêxim, von o filon cumî ra yan. Ha. Qal nikem. Ha. Bena vindan henê veng ezonîyan. Von der pitê mi o veng ho koncu mî ra yan. Von şêxim efendî von filoncu mî ra ho yan. O bena vindan yuna veng yan. Von la en kon veng. Von ew cumî, cumî mehlê ma. Von Ezîz Allah, şefaat ya Resulullah. Ha. Cumî, cumî ke Allah her taraf aynı ya. En va, en bes hin kumî zuna sa zuna. Ez zon. Peki muhtar. Ço vatê to est? Vatey mi, şima zaf zaf teşekkür ken, Homa şima ra razî. Şima zaf zaf teşekkür ken, şima amey dewê ma, Homa şima ra razî bo. Zaza TV înşallah vera dewam bikir. Dewê şima hela bîn ma honc va, serê programî zî ma va, Hüseyin Nairîn yo dewî şima o. Ha, dayzay min o. Ha, Tacikistan ra mi rê telefon ke, yê rîya ma qal kerd, va, program mu şima zaf ez a sîya kerd, ma zaf pê bî şa, şima dewê ma ra gêrin, urf edet ma oyn warîya, pê qal kên, zûn ma qal kên, hend keyf kerd, heta yo dewê xwu yo vîdeo ez ontib, ona hend, ona mi şawite, va bo dewê ma çiqas rind a. Ha. Dewê ma gerçekten rind a. Dû pîya rindî, herkes dew yalnız amnon dewê ma ra hunik serîn yeno dew çinê yanî. Ê merdim ma keyre îtya, çinê îcab kersen. Şima xeyr ome, çimo ser ome. Heta va birê mi Cumalî uca, va muhtara uca, yî wekîl min ê, şima şin, şima ra eleqedar bin. Şima xeyr ome, çimon mi ser ome, yalnız ma şima yên yo çay mi zuwen. Ma söz nadon, ne söz bedi. Muda ti yeqîn mi hela bîn mi yo ca pî dî mi werd, mi pî dî se çim mi gîrî, nîye çay kuena mi vî, nîye non kuena mi vî. Bîya tu yo sûr, tu yo încîr roşinan bu. Wellahî ti zaf gure kên. Ti yeqîn bigir, yo tîyer ha o weta ona. Ha, ver, ver mi ra tîyer ence, tîyer roşinan bu. Bo tîyer ona tîyer bî firing, yanî bî ona firing se ma vin ona bî hin xeftîn wişkî. Ey zaf wiş. Wela ti cêra ma raşin bîyer zaf rind ban. Ey tamam, ma şî ver ber ya şima roşinan ken awk, awk buyur ama şî. Tamam. Ha. Ha, mir piyo bi mi sonra to niwazen. Ya tu çila wazena don tu. Tamam. Bana ma tu abi, ma eno niken zaten şima yên dewê ma, şima xeyr ome, çimin ma ser ome. Sewk Zaza TV homa çî dib yanî. Awsa mo ra ez nika ma nika taqîb ken. Çimo ser. Heta mi, ez hêne var gele temaşa kerdo. Aşmê rejîd mi yo ca binê honc derheq en programê mi binê qal ke, ez ay qalê xo hêne newe kir. Heta o venda ma d, Almanya bena, Hollanda bena, Îsvîçre ben, konca ben wa bib, ma dehwet kerse, ez şin uca înşallah yo. Allah to ra. Toy çin yapsa, ez şin. Konca varsa ez şin. Konca ma dehwet bikirse, ez şin. Telefon zaten, telefon, televîzyon, saet hêf hê muecnin ra, Vono komi wazan deyo hot çekim virase, wa ma telefon bikir, o telefon iz mi niva televîzyon hê muecnin ra, wa telefon bikir, tize qal bikir, ez şin her ca. Eyvallah, Allah to ra razî bo. Dest ser ome, çimin ma ser ome. Çimin şima wişî, Allah razî. Sego koma test yayın de bilena mi taqîb kerd, na zaman zaten dewê ma baya nawtin. Yani kaş kerdi, nawtin. Devamlı ma ez bê babone. Peki şima ço dêro zon var, dêr, lawik? Wellahî dêro se, çanta se me nêzon vajda mala. Yo, ba dêrbaz, dêrbaz, dêrbaz da yo. Dêrbazin. Ye, xo apê ma dêrbazin îna. Ney nu, diyo var. Dêrbazin. Bajne. Pê saz iz kunîna. Ana halo qal nika ma bajne bizim. Peki. Saz iz kun. Peki yo, vatê to peyne, şiyo sona. Allah pêxember şima ra razî, şima amey xeyr omey, çiman ma ser omey. Înşallah mala Zaza TV daîm, ma ez devamlı seyr biker. Yanî ma devamlı nika temaşe ken. Allah to ra razî, ti xeyr omey, çiman ma ser omey. Şima pîya pîyor omey. Zaza TV xeyr omey. Gelê temaşekerdo, program dewê ma, dewê Gahir ho dewam ken. Tirkî tira vûn Göründü, dewê Qerebegûn ya. Qerebegûn 33 heb dewê, Tirkî tira vûn Arıcak, dewê bacar Xarpît ya, Xarpîyet, Tirkî tira vûn Elazığ. Wa çim şima ma do. Gelê temaşekerdo, wela yo merdim herhalde ho helaw tîyodun, helaw virêşta, na tîj ver, ma yê şerê derê ho sekan. Mi helaw dî se ez demiş niben, wela îz helaw wero. Musyonij helaw wer. Esselamu aleykum. Ve aleyküm selam, aleyküm selam. Bî nata. Ha. Ina tabî. Xeyr mey. Xeyr mîyon de. Ta sekin? Berxudar ib, Allah tu ra razî. Keyf hal, durum tu sinîn? Hol, elhamdülillah. Baş, Allah tu ra razî. Ta sekin, durum tu sinîn, keyf şima sinîn? Wellahî ma ay wela Zazu ra gêrên. Ey wellahî ma şima rê tam teşekkür kên yanî. Ma her zaman tu seyr kên yanî. Ha. Ona, ben, ona bina bina ta, ha, tamam. E, bit, bit. Ha. Uca hala cema pay günde. Nomê tu? Nomê mi Mîro. Sobna? Mîra Çelîk. Zazakî vun se? Zazakî vun, Mîre, Mîre ga vun çi, vun, Kêkun. Vun keyel. Mîre keyel. Inkê ba. Ha. Peki tey tesekin na helawa herhalde. E, wela helawa ma ga helawa kên, ma tuyo girinên, ma bistono onîn bide. Ondan sonra ma xeftîn yanî. Allah bereketî ye ziyad kir. Emik şima kura niken, kura niken înşallah. Allah te ra razî. Peki ti ma ra eşkin tarîf bikir şima çiz helaw virazên? Helaw tu tarîf ken, helaw ma tuyo roşonên. Yalnız ma pe ken ser çerçef yanî, ma ona er nêken yanî. Ma ken ser çerçef, ma on şuwen zerrey teştit, ma ken zerrey çi, zerrey qazon, buy qazon. Lîye. Zerrey lî. Ondan sonra ma girnen. Hêvir calaznên? Em, ne, ma girnen yak tam girey. Ma ondan sonra ken zerrey deng yanî. Ma bo denga uca. A, denga. A, denga. Ma ken zerrey deng. Ondan sonra ma tînc, ma tabii ken qabo ken tînc hatiye asana şima ra yanî. O. Peki şima şerbet ya nigirênin? E, şerbet ma girnen zaten, ma tuyo girnen ya. Bo. Ne şerbet ma nêgirînên. În ha? E, ma şerbetî nêgirînên yanî. Hin pey tînca yena yanî. Hin pey tînca yena. Gelê temaşekerdo, ez ra rê von ardbiyek ra dahana rind ço nişken helaw viraz. Doğru. Aynen. Aynen doğru. Ma sekîn, şima yeqîn bigirê par yo dewij mi mi rê binê helaw şawit. Hema ra za kîye de ez hema ra za weno. Çun şema. Ma zona ya. Dewij ma yo. Bal yanî. Yunî helaw binê ziyed girêse bena sîyê, bena tal, tûn girêse bena tir. Doğru. Aynen ona. Aynen ona yanî. Ay. Bu eya newe ya, ina bina herhalde ver. Ina ma ver de keya, ina yo roj verîn keya yanî. A, yo roj badîn keya yanî. Ma yê bunî şerî, ma yê şerî bunî lîye. Bir bunda. Ha. Peki mîrêkê el, en şerbet hema newe herhalde? Eke bo ma newe zaten lê ra vet ma kew deng, ma ke kew teşto. Ma ke qabo ra ken zerrê qabo, ya hin pey tînc yena ma bad zaten ken tiya zerre hewa non yanî. Bo dewe ardrîk hem tuyo girênena, hem iz hene ona nasalnin se inî, inî hene girênin. Inî hene girênin, ma hin nêgirênin. Ma hin pey tînca yena, ma hin pey tînca ken yanî. Era rare vono ardrîk weş helaw. Ardrîk er rind zon yanî, tabî yanî. Hela mi qalê Xarpêt ke, te Xarpêt ronişte? Xarpêt ronişte, we. Kom mehlat? Ez ver Muxnîgê de roniştin, ez cîrûn Abdülhamîd ê, Abdurrahîm, Abdurrahman ê, ondan sonra Minareci, Hasan abi cîrûn ma, komşî ma, yanî ailece yanî ma ona yamno şinasnên yanî. Minareci Hasan xalzê min o. Ma birayna yo bu. Wo ya bo ne xonma mi bî way biray yanî. Xal Hasan, Hasan Qadîyo, Hasan Yib Qadîyo. Babî mi vate Xiramal Yib Qadîyo. Silomon germin şewan xalzê xwir. Allah peyxamber tu ra razî bi yanî. Ez der zaf zaf silama arşawen. Ez yin dir zaf zaf teşekkür ken, ma cîrûn yemnone yanî. Û dewamlı ma şûn yemno yen, ma şûn kê yemno yen yanî, ma heme çî xo ma teslîm yemno ken yanî. Xalzê mi otirê, merdima pêro otirê, Allah tira razî. Allah şima ra razî bi înşallah. Peki mîrêkê el toyna to vatê to peyane ez çûr sunum kîn? Pêrûn ir yanî, her çî ilk önce Avdirekij, Ekragij, cîrûn min ez pêrûn ir zaf zaf teşekkür ken, ez zaf zaf silamo erşawen yanî. Dewij ma Adana de estî, yanî başka cawan de estî, ez tupin ir zaf silom ken, pêrûn ir zaf zaf teşekkür ken yanî. Peki mîrêkê el ti silmon germino şawin, yo weniko şawin? Ez silmon germino erşawen yanî, hunik benî yanî. Germin daha rind yanî. Rahmet şi merhum tas. Wella silmon germin. Silmon germino ez erşawen. Gelê temaşekerdo, ye rojîya Antalya ra mi telefon ke, Timur Îstemî, silomon xo germino şawen. Vun ya, vun Mahmud Ataş teye silomon germino şawen, vun wella Antalya ma veşê, ma merd. Va binê weniko beşaw, nare mi za, wella ez qemî şima niveno. Kunca zaf germ, ma silom wenik şawî se, nare şima sergin merdim, arqîya nare bajnê ser da purî se, serge şima heyf, şima bi niweş. Silomon germino şawen. Peki, Allah tu ra razî. Allah tu ra razî. Zaf zaf teşekkür keno. Peki. Allah razî bo. Gelê temaşekerdo, ma mîyun dewê Gar ra gêrin, îtya yo bun dîqet mi ont. Inkê dewon d ona inis bun zaf nimind. Çiqas aşmê ma yê dewo ra gêrin, ê bun virîn hema newe ez a vênin, e bîse mi nîdî. Wexta ma qicê ma dod vîyert, pîlê ma dod vîyert, boy ma ona bî. Lewê yino ma kê kerdîyen, ma biling pay kê kerdîyen, ma qaldabay kê kerdîyen, numên zaf. Ma ona dênê yon mîrun, ma ona sarnî îşte war. O ti kê ma bî, mesela na luecin a herhalde, lewê girot luecin pixêrî tira vun, pixêrî ona gird, benê ona here yo merdim eşken po vîyer diyar. Welhasil çi zor mi tîya dî ona zaw îş min a şi, nerdun ha uca, yo nerdun ha uca. Ona mişmiş nên a bo helaw tîyan, îşta tîr ver. Nîz pî, nîz pî feqet in pî herhalde varun gino ci. Varun gino bir binê, varun gino pir bî siyê. Varun gina pîyon sa ona bin siyê tîya, ew quro. Pîyo calazdin, şîre tira vecê, nîyo kin helaw, nîyo kin bastîyaq. Ew quro, ew quro, ma ona kerdîyen gud, zimiston dên mongo. Zaf tira hes kîn. Ma tîya zaf nivdire ha, bo. Yuna çî tîya. Ni çine nîz pî. Inaz engaz ya. Ha. Ene, ena engazê nîyo qatira, nîyo pê astuar pê cid kîn. Inaz, ha, ona ma biyare. Ona bana etîya. Ez bana heywana humud kîn, min o bestin pa. Pê cid kîn etîya sirs bena pa. Inaz deme hema ha etîya. Iniz kuenu, kuenu. Kuenu, kuenu, pê kinc şitya, kinc. Eni tabi ona mîyon bîyo dicê, yo farqê çinî yo. Ke bîyo nîyemcet. Cinû kinc şityen, ona ne lîyo caw düz nêro, ona deyn piro tax rax gurwe dana kinc bîn pak. Ha, sobna bunger, bunger. Ma nê vun bunger. Tirkî tira vun lox. Hala varun vara. Ende ona leyen bun ona çarnin dalpên nikir. Ha, watiya de wahan. Ber hene cê xu. Ina helaw seviya, helaw iz. Helaw hen niza biyer. Ma hela ona hin tîr vera nun ri, yo mudetî est. Ome o mudet se hin darin wi, nahra da hin îr siba hin darin wi. Nerdun etîya, ez a nerdun şin war. Lena cera tom bun viryen. Ana qede vir. No, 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 no. Çênez ma şêr, ma erding nise. Niz yegê ma vun girgin, zaf ci vun ma tepîşt esta, ma kîşter pîs kîştîyen. Esselamu aleyküm. Aleyküm selam. Xeyr omey. Tu quwet û xeyr mîyan de. Xeyr omey, razî bo. Tu weş omey. Berxudar ib, Allah razî. Ti sinî? Wela şikir, Homay pêma tu razî bo, şikir. Nomê tu xeyr? Abdullah. Sobna Abdullah kê kum? Ha? Abdullah kum? Kê Mustafa. Kê? Abdullah Mustafa. He, çimû ser. He. Peki xala ci tê sekin tiya? Ma hela vecin. Hela vecin. La. Hela bereketî ziyad ki, Homa pê wurî. Homa pêma tu razî bo, şikir. Xala na ona bo pê koluna. He. Şima çend hek girênin ey? La ma gerek kek girêne kek bihefle. He. Şima bajne o şerbet yez girênin? Ma şerbet yez yena, bazı ko kek têle kur û ben tîş, ben helaw. E, Allah bereket ya ziyad kir. Homa tu razî, bak şikir, Homa razî. Alacî, sir çend ê? Ser 70 ra cêr nîyo. He, maşallah. Allah. Wellahî ya. Eya xal kum o? Kulfet min o. Kulfet, kulfet min o ya, cîne ya. Allah cîne ya. Peki, peki, Xal Hacî, wexta şima zocê, şima yo bîno dî, zocê nîyo nîdî? Ma day pere, ma day. Nê, nê, şima yo bîno dî, şima yo bîno. Ma yamno dib, dib. Şima dî mi? Allah. Nê, şima zerrê xo zocê. Ne, ma zerrê xo zocê, feqet înke hin bi zer çine, ma hin bi extîyar. Vay ma tu bisnasne. Aha. Tu wazena ser roniş? Çina? Tu wazena ser roniş? Yok. Yok. Dira îza tu Zazakî qal ken. E, tamam. Numê tu çine yo xalê? Beyaz. Beyaz. Sir çend ê? Sir 70. Ey maşallah, nonum zin desir. Way mi tu ra pîl a. Homa tu ra razî, hesir tu. Ya, way mi, way mi 6 sir tu ra pîl a, way mi ra pîl. Gunek. O ya genc a bo. Îno bik binêz vûna tu. La tu ra 6 sir pîl a. Guneka. E, la xo ra ke ben extîyar. E, wela ona. La ona la. Peki, lonum zî destir. Homa tu ra razî, hesir tu. Çûr silum kena ez kera? Silum? Çûr silum kena? E. Tebera çodê te est? Biray ma min ete şibo. Ha, tamam. Aja, biray ma aja. Peki, Allah şima razî. Allah peyxamber tu ra razî. Allah helawê şima xeyrli bikir. Werdişê nasîb kir. Homa tu ra razî. Gelê temaşekerdo, Allah tu ra razî. Gelê temaşekerdo, program dewê ma, dewê Gahar ho dewam ken, dewê Gahar, tirkî tira vûn Göründü, dewê Qerebegun ya, Qerebegun 33 heb dewê, tirkî tira vûn Arıcak, Arıcak qezê bacar Xarpît ya, Xarpîyet tirkî tira vûn Elazığ. Wa çim şima ma de. Gelê temaşekerdo, program dewê ma, dewê Gahar ho dewam ken. Aha. Ho dewam niken. Yo qirçî wirçî ginê pire. Inkê ho dewam ken. Heqîqeten na doz rindê rindo yo dewa, dîw ma pîya rindê, pîya rindîye, feqet dîw rind rindo hê bin zaf, rindê rindo na do, vercîz ma va, dewij hê ma gêrên, rar muejnên ma, mar xizmet kên, ma dehwet kên, zafî numey nîyoz de muhtar do ben, Cumalî ben, Bekir Suner, ha mi ew xo vîra kerd. Bekir Suner, vejîyo çend aş co vera ma yê qal kîn, înternet ra ma yê qal kîn, mesaj ra ma yê qal kîn. Ê mîyerî zaf weştê ma bîyerê, demek zaf emîgî bîyo, semêd in programe yî zaf yo emîgî bîyo. O merdimî zaf ma gêran, hê mar xizmet kîn, hê rar muejnîn ma. Min va qalê xo qaylo newe kir, Bekir Suner. Çend aşmî yo ti va, nizdê yo serr o ma hê qal kîn, heta telefon xo ma dayo bîno, ma yo deme yo tarîxê WhatsApp ma pê qal kerd, ma xeylek terexna û wizo ma gêren, Allah pîyerna razî, pîyerê dewinca razî. Ma etya yo xal dî, xal stir vîyertê. Xal vindena, vindena, o nîyozno qal bikir, la çi nivdana, vinertê çinî yo. Onena ma ra vona xal, nîyozona qal bikir, la çi vinerte xal çinî ha qal kena wele. Nîyozon qal biker xal ho. Inî qal nî. Numê tu çinê yo? Numê mi çin çinê, bîye numa. Peki, bîye numa xalê, tu çend serre ya? Wela ez nêzana çend serre. Cimanê me tu ra çend serre. He? Ve xalê onî yen tu yê ve ci, vayde pîlon ma vayde nîyozon ene wele aşmê gulom înson şîn ware, filon kes esker ra ame ene bi. Xalê mi, ma şîn ware. Ware bi, dewar bi. O de inkey çi çin inkey. Ma hinî pîr şî, ne şî yenî ke ay cêrî. Koma tiyo. Xal est, tu xal kerd rê? Xal merd, merd. Xal par merd. Xal. Gune Allah rehmet ci bikir. Berxdar, ma razî. Xal merd. Eyvallah. Peki to xal, şima yo bîno dî pê zerrê xo zocê nîyo? Da xo rê bîya baz. Wellahî ma pê zerrê xo zocîyay. Tabî. Hol. Ya Rabbi. Şeker ez. Wey gidê. Ti serrê xo nîyozun ha? Ney, wella ez serrê xo nîyozun. Peki mi çi mi ti newe esta? Wella ez nêzan qirma. Ez baş ez. Peki Allah emir xeyrî nasîb tu bikir. Berxdar bim. Allahu Teala îmon û salih emel nasîb bikir. Wextê hîsabî d Allahu Teala ma pîyerin af bikir. Amîn. Peki yo vatê tu est, çî silom kena? Ey, wellahî qirba, vatê mi çin. De ona konca çin der selam bik. A dewe tira me. Çi va se, çi se me çik nêva. Ez nêzon. Peki. Ti zaf zaf berxudar ib, Allah tu ra razî. Lonun tu destir. Tu rê hurmet ken. Gelê temaşekerdo, program dewê ma, dewê Garir ho dewam ken. Wa çim şima ma dir. Gelê temaşekerdo, program dewê ma, dewê Garir ho dewam ken. Yo Xal Hecî ho tiya, tira vun Axê Do. Allah. Ma rê îş paro men Axê Do Allah. Wele Xal Hecî de, dewci otur va. Dewci, ey. Allah'a bin qat şükür, ne gerekirse hazırım. Ez nika tiyaw. Ne gerekirse. Ma tu bisnasnî Xal Hecî. Nomê tu, eşîrê tu? Hacı Hüseyin. Hacı Hüseyin Gül. Tamam. Ti na doray? Ez ina dora Gahar ra. Eskî dewê mi nomeyê Gahar û yenî nomeyê Göründü, Nawpa Türkiye. Göründü Nawpa. Göründü köy. Fakat Gahar köyü. Eski şeyimiz. Peki, sir çend ê Xal Hecî? Ser? Benim serim 78. 78. 78. Peki, şima tiya hê çi kar kin, pê çine îdare kin? Ma nika îdare rind o, herkes hêgeyîn estî, tarlayîn estî, bağîn estî, bahçeyîn estî. Yega est, bahçe est, rez est. Etrafından bahçe est, ceviz romitî. Îdare rind o, herkesin rind. Çok şükür. Peki. Peki ço vatê tu ma rê est, televîzyon rê est? Elhamdülillah, vatê mi çinî yo, çi şima rê ne gerekirse ez nika şima ra vero. Yine tu dun xu sener. Elhamdülillah, çok şükür. Çok şükür. Peki, peki tu berxudar ib, Huma razî b, tu çîyo silum kinî tîya ra, tu ço vatê to peyen est? Etira, yani Van, Erdiş, Doğu Beyazıt, Bingöl, Elazığ, Diyarbakır, Mardin, Söyrek, ta Urfa'ya kadar hepsine selam ken. Silumon germinu şawîn? He, silumon germinu ma wê. Ma se gerî. Peki, Allah razî b. Warza ma tu bisnasnî? E, Bircik ra. Bircik. Dewa Bircik ra. Komşuy ma. E, Bircik ra ez. Bircik dewê Qerebegun ya? E, ya dewa Qerebegun ya. Peki, nomê tu? Nomê mi Firat. Firat. He. Peki tu çi kar kîn? Ez mewte biney qeynax îşî bi, da Hecî. O ma me xeftîye. Peki. Ço vatê tu est? Ez şima rê zaf teşekkür ken. Pîyerê Zaza rê zaf silom ken. Berxudar ib, Allah razî ib. Gelê temaşekerdo, program ma sis nibîyo, ma sis nikên, ma hê dewam kên, wa çim şima ma do. Gelê temaşekerdo, wellahî mi bir ra dî yo xal ho tîya xele çinan. Gencê mi kot mi vîr, wexta ma ona çinê, wella hol iz ho çinan. Ez ê şîr vîrî derê ho çi çinan. Nî vun şimîyel. Ini munan co xele nimunan. Selam aleyküm, tu rê quwet, Homa biyar warî. Aleyküm selam, Mehmud ağa, ti xeyr umey. Xeyr mîyon de. Keyf tu senîn o? Ez tu şinasnan. Berxudar, Allah tu ra razî. Teşekkür ken şima rî. Şima xeyr umey, merheba şima rî. Allah razî, ma binêz xal qal bikirê. Xal çinê, xal Hacî çinê to? Eno kulfet min o. Qoza, qoza. Ha, mîyerde. Mîyerde to. Mîyerde. Doğru. Xal Hacî sir çend ê? Ser 70. Maşallah. Şima, xalê şima, tu way mi ra qic ama. He. Way mi tu ra pîl a. He, he. Şima tu sega, wexta şima zocê, şima yo bîno dî, şima pê zerrê xo zocê? Ma pê zerrê xo ra zocê, ma yamno dî. Ma yew serr yamno gêrayê, ma yamno rindî, ma hema zocê. Şima, Allah ma yamno ra memnun. Allah şima ra razî. Ma zona razî bi bira. Wexta ma ana qal eşna, ma zaf pê keyf kîn. Hema ez ba ma gina 60, ma bî çer ser ma eşkîn. Ma hema 65, ma hema yew nêqerna. Ma pîya geçim kîya, durum ma rind o, çok şükür. Hem qe Allahê mi rî. Allah şima ra razî. Ma yamno ra razî. Allah Teala el heskerdê şima dahana zîyed kir. Înşallah, înşallah. Bereket ke şima, heskerdê şima. Bereket zîyed kir. Rezo qeza ke tek yew bira bi, ez ma genc, bira şi ser motor qeza ke wefat ke. Wellahî zaf ma di veşa. Yew tek bira bi. Ne bawk ne birayê çinî. Allah rehmet cir bikir, wa şima wişî, Allah sabir bi şima. Homay piton ke verdo. Wellahî ma zaf veşa, yew bira tek. De xal Hacî de dewam kir, de biçin. Hebine biçin, hebine biçin. Xal Hacî ya ke hotel ama. Ez eşer birek bes. Ha. Ya Allah. Gelê temaşekerdo sêr bikirîyen. Ta pîya ta xal xo. Wa her kes bizonên eser zamonda en dust rizq peyda bîyo. Xalê ti ona cara. Heyat ma ona. Heyat ma ona bîyo. Ha. De binê bi mi de ez eşken bişîn de zon mi xo vîra kew. Dest xo virner, qusur moyin. Wele na vaş, enêr gelê temaşekerdo, enêr vun vaşturî, ra re qalê vaşturî kena. Enê ra ma vun vaşturî, vaşturî ma binêna girdib, ina binê qijika de vindir, ez ê pê zon. Ê de zehmet xo ra, zehmet xo ra en mîkrofon mi tepiş. Ha, ben me tepşen, ha. Tran yalnız ma ra dikkat bik, cor, dest xo cor bada. Ha. Ver vaşu berz de kaş dest xo. Ma ona kerden bu. Ha. Çi de zon avcus bike. Ha. Ma ona peyra çinin. Ha. En sert, en peyra nîçiyo. Ha, Fırat. Ona vindir. Ha. Ha. Tu may, nera ez 70 la ez hende 40 serrî yo. Ha. Ez xal Hacî han rind nîyo, niçin la. Sorun nîyo, tu yeter, yeter ki biçî. Yeter ki biçî la ney. Vaşturî binê bîya kor. Vaşu kor nîbîya, en xela sert. En xela sert, en quwetlî yo. En kolayı nîçiyo. Ne Cihat, Mahmud Ağa Cihat, Mahmud Ağa Cihat yo. Yalnız. Sen vermiyor tabii. Ya, yalnız en bes, en bes. En bes, tu rê en zaf zaf bes. Tu rê en zaf bes. Bo xal xo ra. Bismillah, ya Allah, ya Bismillah. Bo ona berde bo ho, bo pamo. Bo çi weş birnena, bo pamo. Şehrê Allah xeyr şe qebul bikir. Anca şapatlîya êmey tîya ma het. Qusur ma ez ef bikir, ma min yegay dey. Estağfurullah. Yo çay ma, yo yemek ma şa biwerdî zaf rind bîn. Îno bo ma, dewicû da ma, çay de ma, her çî da ma. Dawsa afiyet bi şima rê. Allah şima razî. Şima rê oxir bo, Allah qinê leşa xeyrli oxirlî bikir ma heminir. Belkî berxudar o, Homa razî. Ha, lono tu desir. Estağfirullah, lono çimo tu ya. Oxir şima rê, oxir xeyr. Berxudar ib. Gelê temaşekerdo, program dewê ma, dewê Gihar ho dewam ken. Firêzê Xelîl ho dewam ken. Wa çin şima do. Temaşekerdo, dewê Gihar mar pîkê hadre, ez pîra zaf iz hes ken, mi dîsa demiş niben. Ma nata ame do yû va, çay yû va, wer yû va, nê ma wele ma pî de dî, ma tona niwîn. Pîyo ez ra rê vênen hê ona wîn. Ona pî niwrîn. Çî ma dî bo pî ma ona, tabî en tas binê ona sosyete tas, ma kede legen. Lewê çarşafo ma ona çek nên ri, ma ona desu kenen bira. He ona. Ha ona, ona ma birêz, ona şeyin tiye. Pî ona wurîn. Esselamu aleyküm. Aleyküm selam. Xal Hecî, lonum zesir. Allah razî, teşekkür ken. Ez soloxul fiş. Daha bir çaya. Xal Hecî, ma tu bisnasne. Ramazan Dalmızrak. Ramazan Dalmızrak. Evet. Ti ena doray? Ena dora. Ena do ez zanî deh mehle. Mehle, deh mehle est. Deh mehle. Mehle yo çine ya? Numeyn çine yo? Mehla Boverin, mehla Yusfon, ena mehla Heydaron. Cumîye etiyez esta, ucez esta? Etiyez cumîye esta, ucez esta. Peki Xal Hecî, ti teqawit? Yürü ti emekli? Emekli. Ti verî çi gure kerdîyen? Hiç emekli nîyo ez. Ha. Vallahi. 65. Ha, peki. Tu na do çiz kîye ke, şima pê çine îdare kerdîyen? Ma îdarey ma öküz na çift sürürdü. Pê gewna cit kerdîyen? Pê gewna cit kerdîyen. Kazma kürekle biz çalışırdı. Pê uyo zengina xeftîyen? He, pê uyo zengina xeftîyen. Xal Hecî, ya, acem ona, ti sir tu çend ê? Serrî 95. Maşallah, wellahî çê bêro nikem. 95. 95. Ela Xal Hecî, ti ki zazakî xu vîra bikir, la en genc sekîn. Tê tirkî qal kîn. Ela zaman ona bîyo. He. Bedlîyo, he? Zaman da ona bîyo, zaman. He. Peki Xal Hecî, toyê vûn mar, çiwir toyê vûn bo kamera uca toyê vûn. Ez vaj sa şimar. Çi zûno yana çi toyê vûn sa vaj. Daro ekmek romitin, daro ekmek. Kurek, kurek. Kurek, kurek. Ma kurek romitin, hayat kurekle besliyorduk. Hayat pey kurek ma be miqat kerdin. Hala wexta ona bîn serdin, bîn sê simir mubarek çin. He. War nişîn. Ma yo uskret bî kerdin pê hema şîn war. Tabi. Ê roj miz dî. Miz ê roj dî. Tu ê roj dî? He. Ê roj axir ma vernay. Ma hin kewt emrê xo dima. Allah tu ra razî, gelê temaşekerdo. Şima ra esan xal 95 serro. Hema îno bik mi ra bivatî ese, mi vatî 75 ez çinî yo. Allah emir derg, salih emel nasîb bikir. Teşekkür ken. Peki xalê, ve şî xalet. Şî xalê xo. Xalê, xalê, nomê tu çinê yo? Nomê mi Hac Zeyno. Hac Zeyno? Hac Zeyno Ramazan. Ha, ti cinî ya? He, kulfetî yo. Kulfetî yo. Xalê, şima sey zocê, şima yo bînû dî zocê, nî şima yo bînû nîdî? Ma yo bîyo, na dayke ma bawk çinî, dayk têne. O yî dayk bawk pîya çinî. Şima wird pîya sêkurî? Wan wird pîya sêkurî. Ma xwu rê yamno qeder kîya, ma yamno girot. Ma xwu rê keye kîya. Pûtî ma bî. Ma xeley romitinî, ma gilgil romitinî, ma fisley romitinî, ma kurek romitinî, ma ciwên pey muşune kuayne. Ma makîna pey çî day, makîna vecîya, a zaman ma cuwa vay day. Cuwa eştin çî haway ver. Pey wîya vayê din, simer û xele ona kerdên cîya. He, pey simer û xele cîya. Kurek iz ma eştin haway ver, ma ankîyayên. Ma aw bîsma ma eyl miqayt ke, ma firnay, bî pîlî, pîr zewcay, bo ma teyna etya mend. Çend heb eyl pê xalê? Eyl mi, hîrê laj mi ney. Allah ver salihan kir. Homay razî şima ra. Ma şima ver salih. Ti çê ware çarna, ware, ware? E, ware heyd. Ware heyd. Şu ware heyd est. E, şu Qasim merdin, merdin. Ma dewar miqayt kerdinî. Ma toraq çînanî, ma rû çînanî. Ma şîn kepir ra Qasim erdin, dekerdin. Ma çi gure nîkenî. Ome vîyert, çi sê hewê ome vîyert. Ya, wellay, wellay sey hewê. Helina hela. Çi helina hela ma tede, wellay. La, wellay leyro ma sike. Ge ge ona sıkıntı mi gêna. Wellay tansin mi êr ona warişt. Ona eyl mi kun mi vîr bo ma tena ate. Dernî mîyon. Peki, ma tu zaf nixani, zerrê mi zî bî teng. Îz hen zaf demişti ben, ma seke ona, dinya ona ya. Yîz gerek şîr, gerek yîz şîr bixeftî, ça îdareyên ben se gerek uca biciwî, kîye bikir. Va gerek ra rê şima pers, dadî babî pers, bîr zîyaret bikir, telefon bikir. Înşallah otir kîn. Hayır la. La qey mal halîn öz la ma der xeftîyay. O la qey înke la gêrên xwu de, xwu gêrên. La qey ma gunek nîya la ma het vindê. La xwu ver ona bî, la tênke xwu ver ona bî lêro. He? Dayk bayk şa miqayt nîkay. En pîr bo dayk bayk miqayt kay ona bî. De bo en kut sew dayk en miqayt nîkon, en kut ben pîl. Eyn xal, şima rica ken bo vîngê yan şima, qanalê şima enîn ona zîyade ra ci pers, telefon bikir, ci pers, ona tîne nimûn. Merdim be extîyar na zerrê bena teng, xwu tîne hesabnan, ez sobna toy nivaj. Peki xale, Allah tu ra razî. Allah emir xeyrî nasîb şima bikir. Allah Teala gunê ma pîna af bikir. Mehfîze bikir. Îş û güc şima zî raşt bîyar, puton şima zî berdo lêro. Mala Homa yo de xêr bîyar vernê ma. Mala zalimo ma ra dûr fîno. Amîn. Allah heq di yardim bikiro. Amîn. Amîn. Peki. Peki, lonum tu destir. Şima hurmet ken. Xalacî lonum tu destir. Şima hurmet ken. Allah to ra razî bi. Allah to ra razî bi. Zaf zaf teşekkür ken. Allah razî bi. Yew çay mi bur. Îno gelê temaşekerdo, program dewê ma dewê Gar ho dewam ken. Dewê Gar tirkî tira vun Göründü, dewê Qerebegun ya. Qerebegun tirkî tira vun Arıcak, Arıcak qezê bacar Xarpît e, Xarpîyet tirkî tira vun Elazığ. Xarpîyet ra 130 kîlometre dûrî ya, Çolîg ra zî gorebe herhalde 70-80 kîlometre dûrî ya. Ma dewij tîya qal kir, ma mehelê wevir ra ame naver, ma benê zê êtya qal kir, ma benê en xalon xwu di qal bikir, derê ma vun se, ma çine eşnawin. Xal Hacî, ma hêvir tu bisinasin, ma dis rêşt ra. Mi ez Hacî Ehmed Henûn mi ra von, Hacî Ehmed Bayrak. Ondan sonra ma payîz wesar yên, zimiston payîz ma şûnê Edna, ma yayla etya. O, şima ome ware? E, ma ome ware, yayla işte, ma ome ete yayla, yayla. O buna ma. Yine şima yayla nome, şima ome ware? E, ma ome ware yanî, waro ma ome ware, ma ete yanî, yen nimaj xo ken, şûn keye o, yen ver camî di roşen, wextê xo ona ma vernên. Çî ma ona o. Yanî şima tom bî teqawut? E, ma nişin yanî, xebat ra, îş ra ma yanî kewt. Peki tu heta enke çi gure kerdîyen? E, heta enke yanî davî sera ma yanî îş ra tona ma yen tîya û şûn. Vercî şima çi gure kerdîyen? Verî ma şîn Edna xebitîyen, ma ta çiftçîye kenî, xela rometin, fasla rometin, gilgil rometin, ma çiftçîye kenî. Enke ma hêge mege war verday, ma enke ona boston moston romen, yanî çi ken, başka yapıyor. Yanî şima enke şin, zimiston şin Edna uca germ, îtya zî wenik, şima omnun îtya. Yen ete, ma yen ete. Zimiston ma şûn were, wesar zî ma yen ete, germ ma tîya vernî. Ha, îş ma ono ma se ken. Sir çende? Ser 74. 74. E, 74. E, peki. Peki, yo vatê to peyên est, bu kamera uca çiyo to vun? 1949 doğumlu. Ha. Mi va çiyo vatê to peyen est, çiyo toy vun. Vate varsa ben vatê ma no, ma hen varsa vatê ma. Merdim est, merdim yi, eqrebeyî, embazê tebera cir silom şawan, cir çi vun. Silom ma vun, silom bazen ma, mileta ma anka Edna de ma aynur silom erşewên, Allah silometê bider, yanî, wê way mi çî, way mi çî, hem ra pîl çî, rehmet binê, moral mi çin ez, yanî. Ma gira pîya şîra, Allah rehmet cir bikir, şima weşî, Allah sabir bi şima. Üzüntü de, işte çî do. Çarşeme gunê qirxilîye de bir ma bulu diye dun. Ez nişan çî vazen, Homa teşekkür. Peki, ma tu zaf niqefelna, Allah tu razî. Xalacî, ma tu bisnasnî? Ez Hemîd Güler tira vun. Ma en mehla Hederon ra yê. Ma zimiston şuynê Edne, amnon iz ma ênê etîya. Ma nîka etîyay. O, ayta boston moston rononê. Yanî, çîne ma nêromen. Yanî, on boston. Peki, xalacî, sir tu çend ê? Serê mi 77. Hotê hot. Hotay hot. Ha. Ti teqawit? Willa, teqawit çîne ma nîka emek nîye ma çîne ma xo rê 65 ma nîka pey îdare kên. Peki. Allah yardım bikir şimar. Peki, vatê to peyen est? Ne, çin. Umer. Peki, Allah tu ra razî, tu berxudar ib. Xalacî, ma tu bisnasnî? Allah razî, Ahmet Oğur, Hacı Ahmet Oğur. Peki, Zazakî şima ra vun kê kun? Ma ra vun kê Xeyro. Ete ma ra vun kê Xeyron, mehla Xeyron a. Ma zimiston şun Edne, ma enke yên ete honik û ma boston rumên, zewzey ma zaf û meywey ma zaf û têrî ma zaf î, erdî ma zaf û ma ete ona yanî yew hewa weş gîn, honik, hewa serin, rind. Honik. Û ma ete yaşamış benî, keyk bi serd, ma şun Edne. Selametê aye, Edne ma keyf ma binî rind û. Û ete çok şükür, elhamdülillah. Ve gon şima ez weş û, ma ete durum ma ona baş, rind. Çok şükür. Ya da biz yew ma telefonê ma ete karş nêkena, ma deyê gerek şîra lo serî ma telefon qal bikir. Ma merdim ma Edne zaf. Heme ca estî. Telefonê ma karş nêkena, ma gerek şîra de, ma şaqê dijê ez dişen şer, în ton şuyn. Ez nişen şer. O, me di heb, hîrê heb telefonê xo me ete day ar şikit. Arkadaşo telefon kerdîn. O, telefon umeyn, mi ana hewa na şebeke çin. Mi hewa na da ar şikit. Bu pir şade ya vallahi. Demek ti hende yersinik. 80, 85. Ha, sir 85 ê? 85. Maşallah. 85 serrî. Vallahi ona dir ama rind, ma rê ama başka ma ona rind. Da xo ra yew mirin, yew monin. Aya derdine zaf. Niyar şiya, niyar merda? Niyar merd. Allah rahmet ecir bikir. Allah to ra razî bi. Huma, Allah peyxamber to ra razî bi. O, ona rind, ona şikir ma ha vernîn de her roj her roj. Edre Allah sevon ma rî. Peki. Allah şima piyena razî, Allah dewê şima piyena razî, dewê şima zaf rind a, însanî rind î. Ha, lono şima destir. Ma çiman to lew ke, ma çiman to lew ke, ma çiman to lew ke. Homa şima razî. Hadi oxir bo, oxir xeyr bo. Allah razî bo. Tamam. Gelê temaşekerdo. Bekir Süner çend aşmê may qal kîn, telefona may qal kîn, derheq programîd, emî yiz in programîd bîyo. Îtya ma derheq in merdimê ma key rê îtya derheq eyn ma binê qal ken, binê zonaya don ma. Bekir bira, may goştarê tu kîn. Ena mehla, mehla Hediron, aynı zamanda Bettaş Şirketler Grubu'nun sahiplerinin mahallesi. Eniz bon yino, zaf faydalı, bütün gerçekten, bütün Zaza, bizim çevre mar, hatta yabancı, binlerce insanları yanlarında çalışıyorlar. Yurt dışında, Türkiye Cumhuriyetlerde, İstanbul'da, Adana'da, birçok ülkede faaliyet yin öst. Zaf faydalı. Ma iz der teşekkür kin. Allah tira razî bi. Peki, mi zî eşnawit dewicû yi ra va, dewicû yi va ama mi vîr nîyo, nomeyê yi çinê yo. Yi za va, xeylê faydeyê na dewr est, heta va dew cumîz. Ney, gerçekten yani civar, Kabar, bütün dewicûn, dewicûn. Allah Teala hem yin hem heta însonu faydeyê însonur est, Homa Teala, Allah Teala gurê pîyerin reşt ber, gurê yin bereketîn zîyed kir. Gurên reşt ber, heta merdim faydeyê însanur est. En faydalı merdimo sayın artırmış inşallah. Înşallah. Allah eyn ziyad kir. Warza, ma tu bisnas. Ya, numey mi Ali Said. Ali Said. Ya, numey mi Ali Said. Ti zî na dor ay? Ez na dor a. Ma na mehla ra, bun ma za aw bindu. Ma zona. Peki ti çi kar kîn? Ma îta wellahî îşte yazlığê ma yin, bostunuz falan ma uğraşmış bey. Semne yo gure çin ona. Ha, gure to çin yo, he? Gure çin ona, extiyarut ma yin, ma şu ma verîn de. Ama ona yo yardım mardım ken, ma ayna pîya şuyn. Peki. Şima pîyer berxudar ib. Allah razı olsun. Şima ekip olarak şima çok teşekkür ken ma. Yani şima me hattını tiya, tanıtım dewe ma şima gerçekten güzel bir şekilde ma iz memnun kiyay. Allah şima razı bo. Allah şima razı. Heta ma ra ame, ma xîret kin de. Kum weşta ma şin uca. Gelê temaşekerdo, program dewê ma, dewê Gahar ro dewam ken, wa çim şima ma dir. Gelê wayino biraro, gelê temaşekerdo. Program dewê ma îr dewê Qerebegun di, nomê na do Zazakî tira vun Gahar, Tirkî tira vun Göründü. Ma kiştê dew ra gêrê, ma zerrê dew ra gêrê, ma mehla Weten gêrê, ma mehla Natedin gêrê. Mehla Heydarun. Ma mehlê Heydarun gêrê, ma mehlê Wesfun gêrê. O dewcu mar xizmet kerd, mar îkram kerd, çay dê ma, pî dê ma, mişmiş dê ma, wext yemiş o, ma ça şin, nîyo se est, nîyo mişmiş est. Welhasil, ona, zaf rind yo dewa, dîw ma pîyer rindî, ina dew iz ê rindê rindû ra yo dewa. Yi pîyer bira berxudar ib, Homa pîyena razî b. Program ma îtya hin ho qedîyen, wext ma bi de, ma hin şima ra xatir wazin. Xatir şima pîyerin, rind bonîyen xwu, embazîyen, birarîyen. Zaf teşekkür ken. Allah ra şima r holî wazen. Hinê programê şima Zaza TV pawen. Silimun xwu germino şawen.